phai kuva hi ṭhat thei dan ni. Kuva bel kha te ni. Hi Hmuntibel dam na. Kuva ya Hmuntibel. So, kuva sala khi bate ha kang la sar khi bate. Bate. Ana nong phalo hi taka tukin. Kan ram hi mawitu hai ka. Kan ram sukmawitu hai chu ni vate hai. An che reng vang ka tu hun. An che reng pa nong kuchot um um ta o. Hi hi. A mi nan thei se ru khan a. A hna tin pang ki nep kawn a. Tu hi kan khuo mong ti kan fang mek a na. Hi kuva bel ma hi ru. Hi kuva bel. Hi. Khi a khi khuo na. Hi kuva bel kan a khe naw a. Hi kuva bel. Hi. Hi Free Veng mong a ni. Kuva bel na. Khi a khi zawng tha. In hmu phak ve dim. Zawng tha khi. Hi. Aldu kan ti hai kha na. Kan ti aldu kan ti la. Hi. Free Veng mong kha a nan zing a. Khi va kan suk nawn tak a nih hin. Khi na kan suk ka nawn tak a nih. Hi tu kan fe pe lam a. Hi kuva bel. Hai dam kha na. Hi. Hi, kan fe be ding. Hi, oil palm a nih. Oil palm kung a nih. Thil nel khawm an du. I sa sa man du a tu tam na. I ngam na du ti ka. Sakku khawm an du. Hi, kan khula leng a ni vawisun. Kan khula leng a ni hi, borol dam na hi ngai. Hi chu kan fe be na. Oil palm. Hi. Kua khu tuam ngal man khu. Zei din ni te maw. Service bat khu ngai ti. Ni fe ding. Ha? Khi khi kan fe ding na, kan hei ka tung a ding. Khi ding kha kan ta. Tun tak an dawk hin. Khawsung kan ta ding a nih. Ta. Ta gam ru. Ai mu an hwa ta dingin. Ka subscriber hai bo bo in hmu naw takin ka ta kong ya kan hi. Vawisun tak ngeiin hi. In hmu naw chun a mawi hi pa hi. Hi pa hi. Hi zapui pa a na. In hmu naw chun hi tung kan hei thaw ding na. Hi ding hi in hmu rak dim. Ieng thing am a na hriet um a ni chun. A hriet um a ni chun comment-a mi hung hril ro, lunginsiet takin. Zapui in hriet lam. Hi zapui in hriet rak dim. A kung chu ni. Hi a pa. Kan kuva ṭhat dan hai. Hi kan rama kuva ni. Chun hi ngat di dam ni. Kan khuo hnuoia um. Hi. Hi kan hung lar khat ṭhat a ropui an. Hi hang lar khi ti nga. Le, kai tung naw ti ma. Tun kan kat, kan fel, kan sung kan ta ding a na. Hi, hi la khing hen ro. Oi pam. Le, kai tung ai ti. A hmu a hmu ta dingin. Hi, tun kan fe kan bek an ta na in ti. Nuom tak a nih. Hi, hi veng tawp a na. Khingting pang tawp. Hi veng khingting pang tawp. A khingting pang tawp kida kan hung fak ka ti khan na. Am kan ei. Hi hmunphi. Hi hmunphi ni. Hmunphi hmunga no hata ding khoma. Hi no em chaw hmunphi. Ka la pe em hmunphi. Ka phit dingin. Hi kuva pui kha. Hi kuva voi de changa a bit a ni. Hi muolvai kung. A hmu nuom in um chun. Ti kan lak lawk an ta na hi. Hi kung kan suok kung chara. Pa chang ya kan suok a. Hi hmunphi. Kan la kuva kan suok ang kha hmunphi ha. Hi a sung zo nuk la hi. Khu. Kuva bun khu. Hi kuva vong ni. Tuhin hi lampui kan suok a. Tuhin in ti kan fe bit in ta hi. Hi. Vawisuna fe veng vawk na ni. Ha ki kan ngak kom lum ki. Veng tieng. Khi motor ka hma sukin. A hmung suk ngam dak a nih. An sut naw tho. Kan ram hi an hoi zie hai. Kan ram hi an hoi zie hi. Hi hmar veng tieng pang a na. Hi tieng pang hmar veng a na. Khawvel puting. Khi a kitat kung khi. Hi theipui fai. Hi a kung. Hi a inchung hna. Hi Saiphai veng nai hai, tlan mu lam an hi. Hi khi a kan aw ni na. Kan fe kan na. Hu. Hu, vai kan tung kan hung thaw a. Kan hung kai pe a. Hi kan hung suk. Le hi tu kan suk ing chen a. Lamlien. Hi ding fel an ta, an ta hi. Hi ti hin. Hi, hmar veng tieng lam a na, saw ding a saw. Phai tieng fe ding chun. Hi, phai tieng fe ding chun hin fe ding. Hung suk ding chun hin. Chun hung suk ding. Tuhin hi, Kanan veng tieng pang. Kan fe nawk ding a na hi kuva pil. Hai na, khi a ki to ai na khi. Kuva ku community hall na. Chu sawn kan inhriet ding tak awm tak a nih.